Geçenlerde 2 yıldır bir köşeye atmış olduğum hoparlör gözüme çarptı ama çalışmadı. Ben de vidalarını söküp anakartını incelemeye karar verdim. Vidaları söktükten sonra karşıma çıkan şey bataryanın ve hoparlörün yapışkanı artık özelliğini kaybetmişti. Ama asıl sıkıntımız bu değildi. Çünkü bunlar çalışmayı etkileyecek şeyler değildi. Anakartı incelediğimde şarj yuvasının arızalı olduğunu fark ettim. Ve tamir etmeye başladım. Part 2 için videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın.